Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku akan buat Squish How Again part 2 atau part 2. Jadi maaf ya kalau misalnya aku udah ada video aku yang pakai baju ini. Jadi ya, let's get started. Oh iya, aku tuh belinya di Squishland. Pas Squishland. Ini ada tulisan thank you for recapnya sama. Nanti IG-nya sama kayak online shop-nya aku taruh di description box di bawah ini. Jadi ya, let's get started. Tapi aku recommended banget kalau kalian beli pas Squishland. Let's get started. Ini dari Jelly. Ambil. Aku ambil ya, kalau aku kan ini aku Bukit Tamaban lagi aku beli. Sabrina lagi main. Nih Sabrina lagi main. Oh my god, dia main masak-masakan. Oh iya, video ini aku bukan bermaksud untuk pamer ya, cuman kayak tahu aku beli apa aja. Mungkin kalian juga ada kan yang kayak beli sushi sama kayak aku. Tapi ini maaf ya kalau nggak ada plastiknya karena aku udah buka. Tadi aku habis bikin video juga tapi fail, jadi ya pulang lagi. Yang pertama aku beli Bukit Tamaban. Harus sini. Terus aku beli bom Cina. Terus aku beli Padaban lagi yang kuat. Soft banget ya. Aku beli di EMU juga bisa. Soalnya kalian aku buru-buru udah kayak udah butuh. Next, oh ya namanya aku tulis itu di sini kalau nggak di sini, kalau nggak di sini, pokoknya nanti aku tulis itu namanya kalau nggak di sini, bukan di description tapi di bawah. Next yang ketiga Animal Ban. Ini nggak ada plastik, ini ada plastik ya, strawberry. Ini ada plastiknya cuman udah aku lepas yang tadi itu fail. Soft banget, ini wangi strawberry loh. Sabrina suka. Udah enak kok. Enak yang ini. Aku suka yang ini. Next yang ke aku beli besar banget. Aku beli ini makaron. Yang kelima berapa sih ini? 3. Gak tahu, ini next aja. Next aja. Gak tahu next, pokoknya next. Beli ini aku nggak tahu namanya apa. Lengket. Iya, ini lengket kayak baru jadi gitu, sticky gitu loh. Ini kan kayak lengket tapi slow rising. Wah, ada kelinci. Hah? Ada kelinci? Kamu suka sate kelinci? Suka. Iya. Ini aku nggak tahu ya namanya. Jadi komen aja. Jadi aku nggak taruh di sini. Kalau aku tahu berarti aku taruh di sini. Next, aku beli turtle. Ini yang warna biru. Ini nggak bisa dikeluarin karena ini boncingnya di sini. Di luar boncingnya. Gak ada yang besar, cuma yang kecil. Next, aku beli ini. Aku juga nggak tahu apa ini. Yang tahu kamu.
Oh iya, bentar lagi aku mau ngadain giveaway loh. Tapi kalau nggak Januari, aku nggak tahu kapan. Jadi aku pikir-pikir dulu. Oh iya, sambil jelek sama aku. Nah, tapi kalian itu harus komen dulu. Kalian ada di pulau-pulau mana? Jadi nanti tinggal aku pikir. Kalau misalnya kalian itu deket pulau-pulaunya, aku akan bikin giveaway. Tapi nanti aku kasih tahu di description box saja biar kayak nggak kelamaan gitu dulu. Ini yang tadi aku tulis di belakangnya. Next aku beli, aku beli pisang lagi sama kucing, tapi udah di fake, mati di fakein. Oh my god, udah robek, udah kayak gini nih. Ya mati tarik gini. Pada ini kebakaran. Ya. Ini ada packagingnya kok. Packagingnya sama. Terus aku juga wanginya enak kayak bubble gum. Ini ada kayak licensing. Nggak kelihatan ya? Kayak robeknya. Ini robek kayak udah di fake. Dirobek sama temennya Sabri. Ini packagingnya clear. Di sini ada tulisan kayak ini, aku nggak tahu bayi apa sih. Saya bayi I'm Bread. Oh ya, I'm Bread. Saya punya dari next aku beli cookies, nanti aku cobain di Instagram, di IG. IG-nya di description. Aku beli di Fastfood dapat 2 stiker ya. So ya, oke guys, sampai sini dulu. Don't forget to like, comment, share, and share diskusi and subscribe channel aku. Juga jangan lupa subscribe channelnya Kawaii FSH FSH 18 dan lebih lengkapnya lagi di description box ya. Nanti jangan lupa baca ya di description boxnya. Oh ya, aku mau bilang, kalian komen dulu kalian tinggalnya masing-masing itu di pulau mana yang nonton video aku, biar aku nanti bisa langsung aku pikir, biar cepet-cepet kan aku bisa bikin giveaway. Pasti kalian suka banget kan, apalagi itu skuisi gratis. Kalau bisa sih ya di Pulau Jawa lah, karena kan lebih dekat kayak aku kan tinggal di Malang. So ya guys, bye, see you next time. Jangan lupa ya komen kalau lebih lengkapnya lagi nanti di description box. Tapi aku cuma ngomongin itu doang kok. Dadah. Aduh. Aja.